«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Нерабочие. Ял. Нерабочие дни. Ял көндәре. Нерабочие дни. Ял көндәре. В Башкирии начались нерабочие дни, связанные с ростом заболеваемости. Башҡортостанда ауырыу үҫеүгә бәйле ял көндәре башланды. В Башкирии начались нерабочие дни, связанные с ростом заболеваемости. Башҡортостанда ауырыу үҫеүгә бәйле ял көндәре башланды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».